Koj puas yog ib tug uas niaj hnub tag kev cia siab, niaj hnub nyuaj siab, niaj hnub ntxhov siab, niaj hnub tu siab rau lub ntiaj teb ntawm no, tsis hais kev hlub, tsis hais kev ua noj ua haus, kev nyuaj siab ntxhov plawv, kev muaj mob muaj nkeeg, ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb no tag nrho rau koj txoj kev ua neej nyob? Koj puas yog tus uas niaj hnub tag kev cia siab twv txoj hau kev, koj niaj hnub nug hais tias puas muaj lwm txoj hau kev rau koj, puas muaj lub ntuj tshiab rau koj, puas muaj txoj kev twg rau koj yuav mus taug, yuav mus pab koj cawm koj tus kheej, kom koj tau txoj kev kaj, koj tau txoj kev zoo siab? Yog koj yog ib tug twv txoj kev li no lawm, txav los ntawm no kuv yuav muab Vajtswv txoj lus los teb rau koj. Nyob rau hauv Yauhas tshooj 14 nqe 6 hais tias, Tswv Yexus hais tias, kuv yog txoj kev, kuv yog qhov tseeb thiab kuv yog txoj sia. Tswv Yexus ib leeg xwb thiaj yog txoj kev uas kaj siab rau peb. Tswv Yexus ib leeg xwb thiaj yog txoj kev uas zoo siab rau peb. Tswv Yexus ib leeg thiaj yog qhov tseeb rau hauv peb lub neej txoj sia. Tswv Yexus yog txoj sia rau peb. Yog peb tsis muaj tus Tswv tswj peb lub neej txoj sia lawm, thaum peb tag kev cia siab peb txoj sia yuav tu mus. Tswv Yexus hais tias Tswv Yexus yog txoj sia. Tswv Yexus tseem hais ntxiv nyob rau hauv Lukas tshooj 19 nqe 10 hais tias, Neeg Leej Tub los nrhiav cov neeg uas yuam kev lawm, thiab los cawm kom lawv dim. Tswv Yexus los cawm cov neeg uas yuam kev lawm, es tsis pom qab yuav ua zaj twg. Thiab Tswv Yexus yuav los cawm kom koj dim txhua yam kev nyuaj siab, kev ntxhov siab, kev mob kev nkeeg, ib puas tsav yam hauv lub ntiaj teb uas koj raug ntawm no. Yog koj cia siab rau Tswv Yexus. Tswv Yexus tseem hais ntxiv nyob rau hauv Yauhas tshooj 3 nqe 16 hais tias, rau qhov Vajtswv hlub neeg ntiaj teb kawg nkaus li, nws thiaj txib nws tib leeg tub los rau hauv ntiaj teb. Tus uas ntseeg nws leej tub, tus ntawd yuav tsis tuag, tiam sis yuav tau txoj sia ntev dhawv mus ib txhis. Tswv Yexus teb tag nrho hauv no rau koj tib si lawm. Kuv yuav nyeem ntxiv rau hauv Mathais tshooj 7 nqe 7. Yog nej thov, nej thiaj yuav tau; yog nej nrhiav, nej thiaj yuav ntsib; yog nej khob, Vajtswv thiaj yuav qhib qhov rooj rau nej. Yog koj tau tag kev cia siab, koj tau nyuaj siab, koj tau quaj ntsuag, koj tau muaj mob muaj nkeeg, tag kev cia siab ib puas tsav yam hauv koj lub neej lawm, tsis muaj leej twg yuav pab tau koj lawm, tsis muaj leej twg yuav cawm tau koj lawm, koj cia li los thov, ces koj yeej yuav tau xwb. Mathais tshooj 7 nqe 7 hais li ntawd. Yog koj los nrhiav lawm koj yeej yuav ntsib xwb, thiab yog koj khob Vajtswv lub qhov rooj, Vajtswv yeej yuav qhib rau koj. Cia li los cuag Vajtswv. Vajtswv yuav daws koj tej teeb meem, Vajtswv yuav txhawb koj lub zog, Vajtswv yuav kho koj lub siab, Vajtswv yuav kho koj tej mob tej nkeeg, Vajtswv yuav so koj lub kua muag, Vajtswv yuav txhawb koj lub dag lub zog, Vajtswv yuav pab tsa koj lub neej kom rov qab sawv. Vajtswv txoj lus tseem hais ntxiv nyob rau hauv Paj Lug tshooj 2 nqe 3, nqe 4, nqe 5, nqe 10, nqe 11, 12, tab sis kuv yuav nyeem nqe 3 pib los mus. Kuv twb muab sau rau hauv no lawm, kuv muab coj los nyeem. Yog nej leej twg muaj cov nqe uas kuv tau hais los saum toj no lawm thiab cov kuv tseem yuav hais mus ntxiv no, nej mus nyeem, nej mus mloog, nej mus saib, nej thiaj yuav to taub. Kuv twb muab coj los sau lawm nyob rau hauv Paj Lug tshooj 2 nqe 3 hais tias, Cia li kub siab lug nrhiav kev txawj ntse thiab thov thiaj yuav to taub zoo. Koj yuav tsum kub siab lug nrhiav Vajtswv, koj thiaj yuav to taub zoo. Nqe 4 hais ntxiv hais tias ib yam li nrhiav tej qhov nyiaj qhov kub uas nyob nraim nkoos. Nqe 4 hais ntxiv li ntawd, koj yuav tsum nrhiav Vajtswv ib yam li tej qhov nyiaj qhov kub uas nyob nraim nkoos. Nqe 5, yog koj ua li no, koj yuav paub hwm tus Tswv thiab yuav paub tseeb hais tias Vajtswv yog tus zoo li cas. Nqe 10, koj yuav ua tau neeg muaj tswv yim thiab tej uas koj paub txhij ntawd yuav ua rau koj zoo siab. Nqe 11, 12, thiab tej uas koj paub txhij paub txhua yuav tsom kwm thaiv ntis koj. Kuv muab me ntsis los nyeem li no xwb, yog koj muaj phau Vaj Lug Kub, muaj Vajtswv txoj lus koj mus nthuav nyeem. Mloog cov nqe uas kuv hais no ces koj nyeem los mus, koj thiaj yuav to taub. Yog koj tsis muaj, koj xav paub ntxiv, koj nug tau, kuv mam rov qab muab los nyeem zoo zoo ib tog zuj zus tuaj rau koj, koj thiaj yuav to taub zoo. Vajtswv txoj lus tseem hais ntxiv nyob rau hauv Mathais tshooj 6, nqe 31 mus txog 34, hais li no: Yog li ntawd nej tsis txhob txhawj hais tias, peb yuav muab dab tsi los noj los haus los hnav. Cov neeg uas tsis ntseeg Vajtswv lawv niaj hnub txhawj txog tej no. Nej Leej Txiv tus uas nyob saum ntuj ceeb tsheej yeej paub hais tias nej yuav tsum muaj tej no. Tiam sis nej yuav tsum xub nrhiav Vajtswv lub teb chaws thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam tso, Vajtswv mam li muab tej no ntxiv rau nej. Tus phooj ywg, yog koj tau tag kev cia siab thiab yog koj tsis muaj lwm txoj hau kev, koj twm hau kev lawm, txhob rawm txo koj txoj sia, tig los nrhiav Vajtswv, tig los nrhiav qhov tseeb, tig los nrhiav qhov kaj, tig los nrhiav tus uas yuav cawm koj, tsa koj lub neej, txhawb koj lub zog, ntxiv koj txoj sia, cawm koj txoj sia. Vajtswv txoj lus hais hauv no hais tias kom peb los nrhiav Vajtswv ua ntej tso, los nrhiav Vajtswv lub teb chaws, los nrhiav Vajtswv, los ua raws li Vajtswv lub siab nyiam tso. Tso ib puas tsav yam uas koj niaj hnub nyuaj siab, koj niaj hnub ntxhov siab ntawm koj tseg, es los nrhiav Vajtswv tso, Vajtswv mam li muab tej ntawd rau koj. Nqe 33 hais tias, tiam sis nej yuav tsum xub nrhiav Vajtswv lub teb chaws thiab ua raws li Vajtswv lub siab nyiam tso, Vajtswv mam li muab tej no ntxiv rau nej. Qhov no kuv twb nyeem tas lawm, kuv rov qab nyeem lawm. Kuv nyeem toj mus nqe 34. Yog li ntawd nej tsis txhob txhawj rau tag kis, rau qhov tag kis yeej muaj kev txhawj txaus rau tag kis lawm. Kev nyuaj siab hnub twg yeej muaj txaus rau hnub ntawd, tsis tas yuav mus nrhiav kev nyuaj siab los ntxiv. Koj twb hnov Vajtswv txoj lus ntawm no lawm, Vajtswv txoj lus ntawm no twb qhia rau koj hais tias kev txhawj hnub no yeej muaj txaus hnub no, kev txhawj tag kis yeej muaj txaus rau tag kis. Txhob mus nrhiav kev nyuaj siab los ntxiv rau koj lawm. Vajtswv txoj lus tseem hais ntxiv nyob rau ntawm Mathais tshooj 6 nqe 27 hais ntxiv hais tias, nej tej kev txhawj ntawd puas yuav pab tau kom nej muaj txoj sia nyob ob peb xyoos ntxiv? Vajtswv twb qhia tej no rau peb tag nrho lawm. Es txhob tag kev cia siab, txhob nyuaj siab. Yog thaum koj nyuaj nyuaj siab, thaum koj tag kev cia siab, txawm yog koj tsis muaj leej twg qhia rau koj hais tias Vajtswv yog leej twg, Vajtswv yog dab tsi, los mus nrhiav cov ntseeg, los mus nug cov ntseeg. Cov ntseeg yuav qhia ib txoj hau kev rau koj, cov ntseeg yuav txhawb koj lub dag lub zog, cov ntseeg yuav muab Vajtswv txoj lus los nplig koj lub siab, los txhawb koj lub dag lub zog, los cawm koj txoj sia. Yog koj muaj mob muaj nkeeg los nrhiav cov ntseeg, cov ntseeg yuav los txhawb koj lub dag lub zog, yuav los thov Vajtswv kho koj tej mob tej nkeeg, yuav los thov Vajtswv txhawb koj lub dag lub zog, yuav los thov Vajtswv ntxiv siav ntxiv zog rau koj. Vajtswv yog txoj kev hlub, Vajtswv yog txoj kev cawm dim, Vajtswv yog txoj kev kaj, Vajtswv yog txoj kev ua zoo kawg nkaus. Yog koj tag kev cia siab, koj cia li los nrhiav Vajtswv, es koj txhob cia siab rau lub ntiaj teb no. Peb ua neej hauv lub ntiaj teb no, peb yeej tsis pom ib tug neeg hauv lub ntiaj teb no los yog neeg txawj ntse yuav muaj ib txoj kev hlub nyob qhov twg. Tsuas yog Vajtswv tib leeg xwb. Vajtswv tib leeg thiaj yog txoj kev hlub, thiaj pub tau txoj kev kaj siab, thiaj pub tau txoj kev thaj yeeb, thiaj pub tau txoj kev noj qab nyob zoo rau yus xwb. Yog li ntawd, kuv twb muab Vajtswv txoj lus coj los teb tag rau koj lawm.